יום חמישי פרשת וישלח י"ד כסלו תשפ"ג, שיעור ווערט געלערנט לעילוי נשמת רבי יעקב שמואל ברבי אלטר אהרן, ממשיך די סוגיות פון תורה לשמה, דא א גמרא, זייער מפורסמ'דיגע גמרא, די גמרא זאגט אמר רב יהודה אמר רב, לעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוות אף על פי שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה בא לשמה. גמרא אין פסחים דף נ עמוד ב', אז א מענטש זאל עוסק זיין אין תורה שלא לשמה, ווייל דאס וועט אים צוברענגען, מתוך שלא לשמה וועט עס אים ברענגען צו לשמה, און די גמרא ווערט גע'חזר'ט אסאך מאל אין ש"ס, נזיר כ"ג עמוד ב' און נאך. און תוס' און רש"י, זיי פרעגן די קשיא, אז לכאורה עס איז דא אסאך שארפערע גמרות וועגן די ענין פון תורה שלא לשמה, וואס זיי זאגן אז מען טאר נישט לערנען תורה שלא לשמה, אין בבלי איז דאס אין ברכות י"ז, כל העוסק בתורה שלא לשמה נוח לו שלא נברא, ס'איז בעסער ער וואלט קיינמאל נישט באשאפן געווארן, אין ירושלמי אין אנהויב מסכת ברכות שטייט די לשונות פון ס'איז בעסער וואלט געווען ונהפך שלייתו על פניו, בעסער וואלט געווען ווען ער קומט בכלל נישט אויף די וועלט, אויכט אזא סארט לשון פון בעסער וואלט געווען שלא נברא. ווי קען זיין אז מען זאגט פאר א מענטשן אז ער זאל לערנען תורה שלא לשמה, נאך מער ס'שטייט לעולם, פשט איז אז ס'קען נמשך ווערן אזא סארט לימוד. און תוס' ענטפערט, אבער וואס טוט תוס'? תוס' זאגט התם מהו כגון שלומד כדי להתיירא ולקנטר ולקפח את חבריו, זאגט ער אז ס'איז די פראבלעם ווען ס'איז מ'טאר נישט לערנען תורה איז ווען א מענטש לערנט לקנטר. תוס' דא זאגט אויכט אזא אזא לשון להתיירא, אז אפילו ווען ס'איז יא א ענין פון כבוד, אבער ס'איז דא אזא כבוד וואס ס'טויג נישט, איבער יענעם, אזא מתכבד בקלון חברו'דיגע סארט, דער סארט תורה שלא לשמה איז געפערליך, עס איז אסאך אסאך בעסער ווען ער לערנט נישט, ער מאכט ער מאכט א חורבן ווען ער לערנט, יעדע מאל ער לערנט מאכט ער א חורבן, ער נוצט די תורה אלס א כלי צו זיין מתכבד בקלון חברו, א כלי זיך צו קריגן מיט יענעם. ס'איז זיכער זיכער בעסער ווען ער וואלט בכלל נישט געקומען אויף די וועלט און בכלל נישט געלערנט. און דאס וואס עס שטייט אז א מענטש זאל לערנען מתוך שלא לשמה בא לשמה, איז ווען א מענטש מיינט נישט אזעלכע סארטן זאכן, ער האט פניות, ער האט נגיעות, ער איז מרוויח אז ער האט מער כבוד, מען רופט אים א רב, מען האט כבוד פון זיין שווער, איך ווייס ווער דארטן צווישן די חברים, אזעלכע סארטן שלא לשמה'ס וואס ער פייניגט נישט אנדערע מיט דעם, און ער מאכט נישט פון דעם א מתכבד בקלון חברו וכדומה, איז אזעלכע אזעלכע סארטן אזעלכע סארטן שלא לשמה, אזא סארט שלא לשמה איז נישט איז נישט געפערליך, אזא סארט שלא לשמה דארף קען מען לערנען. איז דא דא אבער א גרויסע קשיא, די קשיא איז, און אויף דעם די חסידישע ספרים שטעלן זיך אויף דעם זייער שטארק, אז אפילו די שלא לשמה וואס עס שטייט אין די ראשונים אז דער שלא לשמה איז נישט געפערליך, ווי קען זיין אזא זאך? ס'איז א קשיא אין פשט, אפילו פאר מען גייט צו מדריגה, ס'איז א קשיא אין פשט. ס'איז דא למשל א מענטש וואס ער טוט א מצוה, און דער מצוה ווערט געטון פלאך, פלאך פשט איז, נישט מיט די ריכטיגע כוונות, נישט מיט די שטערקסטע רצונות, אבער וואס? ער האט געטון די מעשה מצוה, ס'האט געפעלט די קאך צו דעם, ס'האט געפעלט די כוונה צו דעם. קען מען זאגן אויף אזא סארט זאך, מתוך שלא לשמה בא לשמה. למשל, ביי קריאת שמע איז דא א מחלוקת אין שולחן ערוך, צו מצוות צריכות כוונה אדער נישט. יש אומרים מצוות צריכות כוונה, יש אומרים מצוות אין צריכות כוונה. איז כוונה הייסט אז ער דארף טראכטן פארדעם אז ער טוט דאס ווייל דער רבונו של עולם האט געהייסן אז מען זאל לערנען די פרשה, איך וויל מקיים זיין די מצוה פון קריאת שמע, איך וויל מקבל זיין עול מלכות שמים כמו שציוונו, אזוי ווי דער אייבערשטער האט געהייסן מען זאל יעדן טאג מקבל זיין עול מלכות שמים, איך גיי מקבל זיין אויף זיך צו זיין א עבד צו די רבונו של עולם, איך בין מקבל עול. לאמיר זאגן אז ער האט נישט געטראכט אז ער וויל מקבל זיין עול מלכות שמים, ער האט געליינט קריאת שמע, ער ווייסט נישט וואס ער האט געטראכט, קען זיין פירוש המילות האט ער געטראכט, ווייל פירוש המילות איז דאך זיכער מעכב. ער האט געטראכט די טייטש פון די ווערטער, אבער האט נישט פארדעם מתבונן געווען אז ער גייט יעצט מקיים זיין א מצוה. קומט אויס אז ס'פעלט. ס'איז אזא א שטיקעלע מהלך פון גוף בלי נשמה. איז אויף דעם קען מען פארשטיין אז מ'זאגט פאר א מענטשן אז אפילו דו ס'פעלט דיר יענע חלק, אבער זאלסט ממשיך זיין צו טון דער זאך. פארוואס? ווייל מתוך וואס דו וועסט עס טון אן כוונה, וועט עס צוברענגען צו כוונה. וואס די פשט? עס איז דא א פשט. ווער זאגט ס'וועט צוברענגען? אפשר וועט עס קיינמאל נישט צוברענגען. די תירוץ איז, ווייל ס'איז דא הרגל, און ס'איז דא וואס א מענטש קען צולייגן צו דעם. מען מוז האבן דעם חלק ההרגל פון טון דער זאך, נאכדעם קען מען צולייגן קאפ צו דעם. די גאנצע מושג פון מחנך זיין א קינד פאר ער ווערט א בר דעת, איז געבויט אויף דעם אז די גוף דארף זיך צוגעוואוינען אז מען דארף זיצן און לערנען, די גוף זאל זיך צוגעוואוינען אז מען דארף אויפשטיין פרי, די גוף זאל זיך צוגעוואוינען צו דאווענען מיט א מנין, צו לייגן תפילין, צו צו נישט עסן וואס מען טאר נישט עסן, צו היטן שבת. יעצט נאכדעם וואס דער מענטש, דער קינד האט נישט קיין דעת, דער קינד האט נישט נאכדעם די הבנה זיך צו מקשר זיין צו די רבונו של עולם, ס'פעלט אין די מציאות, דעת מיינט נישט נאר שכל, דעת מיינט דער טיפע שכל וואס ברענגט ביי א מענטש די יכולת זיך צו באמת באהעפטן צו עפעס א זאך, דאס איז די יסוד, אויך על פי סוד איז אזוי אז דעת מיינט התקשרות, אבער מען קען עס ארויסברענגען אויך מיט א געוואלדיגע פשטות, מען קען זען א קליין קינד איז מסוגל צו זיך קאכן אין א נשמת, און תוך כדי עסן אביסעלע פון זיין פעקעלע וואס זיין טאטע האט אים געגעבן א סעקונדע שפעטער. ער קען ער קען שרייען די העכסטע ביי בענטשן, און אינמיטן זיך קריגן און צונעמען עפעס פון זיין חבר. וואס איז די פשט? די פשט איז ער קען זיך נישט באמת מקשר זיין צו א זאך אז ס'זאל זיין א קנין, פארדעם א קינד קען נאכנישט מאכן קיין קנין, מען איז אים בודק שפעטער צוביסלעך צוערשט אין רויט צו ער פארשטייט וואס דאס מיינט, קנין מיינט א חיבור צו א זאך, האסט אפגעלאזט דיין געלט, דיין געלט איז נישט דיינע, און דיין געלט האסטו אוועקגעגעבן פאר יענעם, האסט געהאט א גמירות דעת אויף דעם אז גייסט קיינמאל נישט זען דיין געלט נאכאמאל, און די חפץ איז געווארן דיינע, עם כל המשתמע, מיט די גאנצע אחריות פון דעם. א קינד קען דאס נישט פארשטיין, ער איז געגאנגען אין חדר, ער האט מיטגעברענגט, ער האט זיך בא'גנב'עט, ער האט אריינגעלייגט ביי אים אין טאש, האט ער אריינגעלייגט עפעס א שפילצייג, עפעס א זאך וואס ער האט אין שטוב, און זיין חבר האט אים געזאגט, איך געב דיר א טאפי, איך געב דיר עפעס א זיסע זאך, האט ער האט ער געזאגט, אה בסדר, האט עס אוועקגעגעבן. אבער א האלבע שעה שפעטער, ער וויינט. פארוואס? נע, איך וויל עס צוריק. יא, אבער מען האט זיך געביטן. מען האט מחליט געווען אז מען גייט זיך בייטן. נע, איך וויל עס צוריק. וואס איז דאס? ס'איז די הבנה אז ער קען נישט האבן גמירות דעת. די הרגשים פליען ארום, און ער האט נישט דער שכל אז ער זאל קענען באמת באהעפטן צו דעם, ס'איז א פרייז, דאס איז איך גיי צאלן דעם פרייז, איך ווייס ס'גייט זיין שווער, דאס איז דאס פארטיג, איך וויל אנשטאט יענע זאך וויל איך האבן די זאך, און ער פארשטייט אז ער גייט בלייבן אזוי. ער האט נישט דער דער יכולת, אויב ער האט נישט דער יכולת לגבי קנינים, האט ער אויך נישט די יכולת לגבי א מצוה, ווייל ביי א מצוה איז נישט הרגשים בעלמא, פשט איז, מען דארף זיך באהעפטן צו די רבונו של עולם, דאס איז די, אויף אידיש געזאגט די ווארט דביקות, ער דארף קענען אפלאזן זאכן, ער דארף קענען פארשטיין די מציאות און אפלאזן שוועריקייטן, כדי צו קענען זיך באהעפטן צו די רבונו של עולם, ער האט נישט די אלע זאכן, פאר מען האט שכל, מען האט נישט די אלע זאכן, הלוואי הלוואי שפעטער זאל מען עס יא האבן, און וואס הייסט אים אז ער זאל זיצן אין די סוכה, ער ווייסט נישט בחייכון וביומיכון, וואס הייסט אים אז ער זאל טון זאכן, ס'גייט נישט גארנישט מאכן מיט אים, ער טוט עס מעשה קוף בעלמא אויף זיכער, אויף דעם איז דא א תשובה, דער הפלאה רעדט וועגן דעם אין אנהויב מסכת כתובות אין די הקדמה, דער הפלאה זאגט הער זיך איין, אויב דו גייסט עס נישט מאכן מיט אזא מענטש, און וואס וועט זיין איז, אז ער וועט האבן הרגל אויף די פארקערטע. און יעצט גייסטו וועלן ווען זיין שכל קומט אריין, גייסטו וועלן אים אויסלערנען, דער שכל איז דא, אבער דער גוף איז שוין נישט משתף פעולה, ווייל די גוף איז צוגעוואוינט צו אויפשטיין שפעט, די גוף איז צוגעוואוינט צו רעדן וואס מען דארף נישט, אלע סארטן זאכן, דו דארפסט אים מרגיל זיין, דריי דעם גוף, ער איז מרגיל, זיצן זיך שאקלען, זיצן נישט אויסרעדן, איך ווייס וואס דארטן, פאסטן פאר פאר ס'קומט יום כיפור, ער איז נישט מקיים די מצוה, ער איז נישט בעצם מקיים די מצוה ווייל ער האט נישט די הבנה צו די רבונו של עולם, אבער די ערשטע זאך, איך בין אים מרגיל, איך בין אים מרגיל, מרגיל, שפעטער וועט אריינגיין שכל צו דעם הרגל, וועט קענען זיין קיום המצוות, אז נישט וועט נישט קענען זיין קיום המצוות ווייל די גוף ארבעט נישט מיט. איז לאמיר ענדיגן די קשיא, דאס איז אלעס גוט ווען א מענטש לייגט הרגל און ער לייגט נישט קיין מחשבה, איז דעמאלטס די פשט איז די הרגל האט ער, די מחשבה נישט, און ער גייט אריין מחשבה, די מחשבה איז זיך מקשר צו דעם הרגל, איז א מחיה, היינט דאווענט ער מער לשם שמים, אבער פרעגן די אלע גרויסע צדיקים, ווען א מענטש לערנט כדי ווייל ער וויל זיך בויען אז ער זאל האבן גוטע נאמען, ער וויל זיך בויען אז ער זאל האבן שפעטער געלט, ער וויל זיך בויען אז ער זאל האבן כבוד, די גאנצע מעשה ארום און ארום, רעד נישט וועגן לקנטר, ער האט נישט, ברוך השם, ברוך השם, ער איז נישט אין די מצב פון לקנטר פון אזעלכע סארטן זאכן, אויף אנדערע להתייער, אבער וואס, ער האט געמאכט א חשבון אז עס איז כדאי אין דעם סביבה איז מען איז הייסט מען א מער אנגענומען אין די סביבה אז מען איז א לערנער, און און פאר זיין כבוד, פאר זיין תדמית, פאר זיין, ער דארף עס האבן. אזא סארט זאך איז דאך נישט די פשט אז ער האט נישט קיין מחשבה, ער האט דאך יא א מחשבה. ער האט דאך א געוואלדיגע רצון, האט א געוואלדיגע תשוקה, האט א געוואלדיגע פלאן מיט דעם. איז אויב אזוי, ער בויט דאך די פארקערטע. ער גייט אויף די אנדערע מהלך אינגאנצן. ס'איז נישט עפעס א זאך וואס דאס וועט ברענגען די אנדערע זאך, ס'וועט עס נישט ברענגען. ער גייט און ער פארט און ער מאכט א הרגל אין זיין מחשבה, ער בויט דא עפעס א בנין וואס דער בנין דארף מען איינווארפן עד היסוד כדי צו קענען שפעטער בויען א אנדערע בנין. און וואס האב איך פון דעם? לאז עס ליידיג. אז דו האסט נישט קיין שכל, איך ווייס נישט וואס, טו חסד. דערוויילע טו חסד. דערוויילע דאווען. אז דער טאג וואס דער אויבערשטער וועט העלפן, זאלסטו קענען צוקומען אז אז זאלסט מצליח זיין צו לערנען לשמה. אבער לערן מיר נישט יעצט שלא לשמה. ס'איז ממש אזוי ווי דער וואס בויט א דירה פאר פאר זיין חבר, איך ווייס, ער איז א קבלן, ער בויט דירות. ער טראכט ער האט נישט יעצט בעצם די די פונקטליכע ציגל מיט די שטיינער וואס ס'פאדערט זיך, ווייל ס'גייט אריינקומען אין אפאר חדשים ארום, דארף מען עס אנברענגען פון די אנדערע זייט וועלט, די שיף, קאראנא מעשה, ס'איז נישט אנגעקומען, ס'איז דא כל מיני זאכן וואס ער האט נאכנישט, בסדר זאגט ער רעד זיך איין, דערווייל וועל איך בויען א בנין וואס איז אזוי האלב צופאלן מיט האלץ און מיט אהין אהער, נאכדעם וועט מען זען, ס'וועט אנקומען און אם ירצה השם וואס. קען זיין וואס אבער גייסטו אם ירצה השם וואס? די איינציגסטע, איינע פון צוויי זאכן, אדער גייסטו לאזן די בנין און ס'גייט אלעמאל רינען און צובראכן מיט אהין השם ירחם, אדער גייסטו דארפן זיי מוחל אראפנעמען דעם בנין, פארראמען די גאנצע מעשה, און נאכדעם, איך האף אז דו'סט נאך זיין דא, צו איבערבויען, צו צוזאגן וואס דו האסט צוגעזאגט זאלסט מקיים זיין. קענסט מיר זאגן וואס דו האסט פון דעם? דאס איז די קשיא. דאס איז די קשיא אויף אויב מען לערנט אויס כפשוטו. אלע האבן האט עס געארט, די קשיא האבן געארט פאר אלע. עס איז א קשיא אין פשט, פארשטייט נישט תוס'. איז דא א מהלך. דער הייליגער בעל שם טוב ותלמידי בעל שם האבן אנגעהויבן דעם מהלך ווערט געבויט מיט א פשטות די ערשטע זאך, אז אוודאי האט תוס' נאר געמיינט אזא סארט להתכבד, אזא סארט וואס קען בויען א לשמה. מ'האט נישט געמיינט ווען א מענטש פארט בכלל אויף דעם אנדערע מהלך. דאס קען נישט זיין. דאס גייט אריין אויך בדומה צו לקנטר. די רמב ם למעשה פסק'נט עס בפירוש, בדרך אגב. די רמב ם זאגט בפירוש אז מ'קען נישט יוצא זיין תורה שלא לשמה מיט אויב א מענטש לערנט לשם כבוד. נע. אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן מתוך שלא לשמה בא לשמה. פארטיג. דאס איז די יסוד העבודה, דאס מרחיב אז פון אלע לשונות הרמב ם, די איינציגסטע שלא לשמה וואס דער רמב ם איז מתיר מתוך שלא לשמה בא לשמה, איז דער מהלך פון שכר, שכר אויף עולם הבא, ס'איז נישט לשמה, שכר אויף עולם הבא איז נישט לשמה ווייל דו טוסט עפעס צו פארדינען, ס'איז נישט לשם אהבת השם יתברך און פארטיג, ס'איז נישט לשם דביקות, אבער די תורה איז מתיר, מתוך שלא לשמה בא לשמה. א מענטש לערנט ווייל ער וויל שפעטער, ער פארשטייט, ער דארף אנהייבן פארשטיין אז וואס גייט ער האבן דארטן, ער גייט האבן שכר, וואס וואס א סארט שכר וועט זיין אויף עולם הבא, און אזא סארט שכר וואס ער וועט האבן נאנטקייט צו די רבונו של עולם, צוביסלעך צוביסלעך וועט עס אים קענען ברענגען אז ער וועט אנקומען צו עפעס א שטיקעלע לשמה דא אויך, ער וועט זאגן לאז אלעס אפ, איך וויל פשוט זיך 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 אוועקגעבן פאר די רבונו של עולם, איך וויל אנקומען מיין נשמה זאל קומען אין די תיקון און דארף נישט די שכר מצד שכר. עס קען שטימען אז דער שלא לשמה קען ברענגען צו צו דביקות אין די רבונו של עולם דא אויף די וועלט, עס וועט אים צוברענגען, אבער אנדערע שלא לשמה זאגט דער רמב ם, פארטיג, נישט נוגע, נישט להתכבד נישט גארנישט, מען טאר נישט, מען טאר נישט, עס איז א עבירה, עס איז א עבירה. די בעל שם טוב האט געטייטשט אז דאס איז די דאס איז די פשט אז ס'ווערט גענוצט די שפראך מתוך שלא לשמה בא לשמה, וועלכע סארט שלא לשמה קען מען, נאר דער סארט שלא לשמה וואס די שלא לשמה וועט צוברענגען צו א לשמה, א שלא לשמה וואס גייט בכלל נישט צוברענגען צו א לשמה, אזא סארט איז איז בכלל נישט מותר, בכלל נישט מותר. די שאלה איז אויב מ'לערנט נאר ווי דער רמב ם איז לא מצאנו ידינו ורגלינו, אונז האבן א גרויסע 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 פראבלעם, וואס א עבירה, דאס דאס איז די גרויסע פראבלעם דא, ס'איז א פשוטע עבירה, די יסוד העבודה ווען ער רעדט וועגן תורה לשמה איז טאקע מרחיב אז דאס איז קלאר אז שלא לשמה איז א עבירה, די שאלה נאר איז צו ס'גייט אריין אין די גמרא אין נזיר כ"ג, אזוי איז די משמעות פון די סוגיא דשמעתא דארטן, אז גדלה עבירה לשמה. ס'איז דא אמאל א בחינה אז מ'לאזט מ'לאזט א מענטשן טון א עבירה. ער טוט א עבירה, יעצט אויף די מינוט טוט ער א עבירה, נאר וואס? איך האב נישט קיין שום ברירה, און ס'איז דא אזא מושג אין די תורה, יעל, ס'ווערט דערמאנט אזא מושג, די גאנצע די גאנצע מושג פון אז די תורה לאזט דיר לערנען שלא לשמה, איז די תורה לאזט דיר טון א עבירה. מיטן מיטן פלאן, מיט די מהלך, ווייל ווייל דאס גייט דיר ברענגען שפעטער נענטער צו די רבונו של עולם. איז דאס איז א. א מענטש איז זיך מתרחק פון די רבונו של עולם על מנת להתקרב, דאס הייסט א מענטש האט מורא'דיגע חלישות הדעת ווען ער טוט דאס, א מענטש איז מורא'דיג צובראכן אז ער טוט יעצט א זאך וואס ברענגט אים ווייטער פון די רבונו של עולם, אבער ער שפירט זיך אז ער איז אזא מין פארבלאנדזשעטער, ער איז אזוי מין ווייט אז ער האט נישט קיין ברירה, יעצט ווען נישט וואס ער האט א בפירוש'ע היתר. ארבעט נישט קיין שום מהלכים און טון נישט קיין עבירה, אבער דא שפירט ער זיך נישט איינגענומען אז אויף דעם האט די תורה גערעדט, און די תורה האט געזאגט אז מען מעג טון עבירה ס'ווערט גע'פסק'נט, גייט ער און ער טוט די עבירה. דאס איז די הגדרה פון אזא סארט לימוד. ס'איז נאכנישט פארענטפערט ווי אזוי די עבירה גייט ברענגען צו די מצוה. מיר רעדן נאר דערווייל דער מושג אז ס'איז בכלל נישט אזוי פשוט. ס'איז נישט אזוי פשוט דער מהלך. ער זאגט בסדר, מתוך שלא לשמה בא לשמה, בכלל נישט אזוי פשוט. ווען א מענטש זאל זיין אין א מצב וואס ער געפינט זיך אין א מלחמה, און ער שפירט זיך אזוי נידריג אזוי דאס, אז ער מיינט אז ער גייט דארפן מקיים זיין די פרשה פון יפת תואר. דאס איז יעצט די מצב זיינע, דאס איז זיין דרגה, ער גייט עס דארפן מקיים זיין, לא דברה תורה אלא כנגד יצר הרע, און און אויב מ'וועט נישט מתיר זיין וועט ער נעמען באיסור, עס איז זייער נישט קיין געשמאקע מצב צו זיין אין דעם, איך מיין עס איז זייער זייער נישט וואס, לכאורה וואלט ער זיך געדארפט באהאלטן, שטייט דאך ילך למקום, מ'זאל גיין א ווייטע פלאץ, ילבש שחורים, ויתעטף שחורים, שטארק שטארק באהאלטן, אבער ער שפירט לכן, דאס איז די מצב יעצט, לאמיר זיך נישט נארן, דאס איז די מצב, און מען דארף טון וואס מען דארף טון ווען דאס איז די מצב, און לאמיר האפן אז דער אייבערשטער וועט העלפן. ס'דא אמאל א מענטש וואס ער דארף טרעפן א שידוך פאר זיין קינד, און דאס איז יעצט די דרגה פון דעם קינד, נישט די גאנצע גאס אפשר האלט נישט מיט, אבער ער ווייסט דעם אמת וואס זיין קינד דארף יעצט האבן. יעצט וואס זאל ער טון? ס'איז זייער זייער נישט בא'טעמ'ט פאר אים, פאר די גאס, מיט אלעס, אז ער האט גענומען אזא שידוך, אבער ער ווייסט אז דאס דארף ער יעצט טון. ער ווייסט דאס דארף ער טון. מענטשן קומען אריין זאגן מזל טוב אזוי מיט א האלבע, ס'איז אזא מזל טוב וואס מ'גיט מיט א האלבע קשיא, די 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 אויגן ווייזט אה? וועמען? וואס? אה, מזל טוב. אזא סארט מצב, אבער וואס? אבער ער ווייסט ער האט געטון וואס ער האט געדארפט טון, האלט זיך זייער זייער נישט גרויס מיט דעם, אפשר אליינס דאס דאס אליינס איז א חלק פון די מהלך, ער האפט אז דער אייבערשטער וועט העלפן אז מען טוט די ריכטיגע זאך, און אזוי איז טאקע, יעצט האב איך געטון די ריכטיגע זאך, לאז מיין גאווה אין די זייט מיט אלעס, דאס איז יעצט די ריכטיגע זאך, און זיי זאלן זיך שטעלן, און דער אייבערשטער זאל העלפן בסייעתא דשמיא, ווערן אביסעלע עלטער, צוזאמען וועלן זיי זיך בויען, און קענען אויפשטעלן א בית נאמן בישראל מיט אלעס. אבער דאס איז, דאס איז יעצט וואס מען דארף יעצט טון, נכון לעכשיו איז דאס די ריכטיגע זאך, דאס איז יעצט די ריכטיגע זאך. לערנען תורה על מנת, ווייל ווייל למעשה וויל ער זיך בויען, איז זייער נישט קיין בא'טעמ'טע מעשה, אבער אויב, מען דארף שפעטער זען ווי אזוי, אויב דאס וועט צוברענגען צו צו די לשמה, איז דאס יעצט די ריכטיגע זאך וואס ער דארף טון. עס וועט אים ברענגען הרגל, ווייל ער וועט זיך אויסלערנען די מושגים פון תורה, ער וועט זיך אויסלערנען צו צו קובע עתים זיין, ער וועט זיך אויסלערנען אסאך זאכן ארום, און סוף כל סוף ווען ער וועט אנקומען צו ערגעץ א משהו, צו עפעס א הרהור תשובה, וועט ער נישט דארפן יעצט לערנען אלף בית. איך געדענק איך בין געווען א יונגע בחור, איז געווען א א עס איז געווען א בחור וואס איז געווען עלטער פאר מיר, און ער איז געווען א גרויסער בעל כשרון. יראת שמים איז געווען ווייניגער ווי די כשרון, אבער ער איז געווען א גרויסער גרויסער בעל כשרון, און ער האט מיר געזאגט א מימרא דעמאלטס, האט ער מיר געזאגט אזוי, דו ביסט דרייצן, לערן שנעל מסכת תענית מיט מסכת מגילה, ווייל ביי פופצן וועסטו זיך שעמען צו לערנען די מסכתות, ווייל וועסט ווערן עלטער וועט נישט זיין, ער זאגט דו דארפסט לערנען די גרינגע מסכתות דארפסטו לערנען יעצט, שפעטער וועסטו דארפן לערנען איך ווייס וואס דארטן, שווערע מסכתות, גרויסע מסכתות, ס'איז דא א ס'איז דא א מעלה אז א מענטש לערנט זיך אויס מושגים, א מענטש לערנט זיך אויס זאכן, ממש אזוי ווי א קינד, איך מיין וואס גייסטו טון ווען דו גייסט אנקומען צו אזא שטיקל הבנה, גייסט אריינגיין אין כיתה א', גייט נישט ארבעטן. איז ער זיך איין דערוויילע, דערוויילע זיץ, לערן, לערן, זיץ ביי די גמרא, ס'איז גוט אויף דערווייל. ס'איז ערגער ווי דעם ווייל ס'איז אויכט א עבירה, אבער ס'איז, ס'איז די זאך וואס מ'דארף טון. איז וואו שטייען מיר יעצט ביי די שיעור? מיר שטייען ביי די שיעור פשט איז דאס איז טאקע אמת, די מפרשים אלע זאגן אז מ'מעג טאקע נאר לערנען אזא סארט שלא לשמה וואס ברענגט צו לשמה. און ס'איז טאקע אמת אז א מענטש וואס לערנט כדי זיך צו בויען און כדי צו מצליח זיין און צו באקומען א שטעלע און די גאנצע מעשה, דאס איז טאקע געפערליך און ס'איז בגדר פון א עבירה. אבער גדלה עבירה לשמה, סוף כל סוף משום איזה סיבה וואס מ'האט נאכנישט מסביר געווען, משום איזה סיבה גייט עס העלפן די מענטשן אויף שפעטער. א חלק האט מען מסביר געווען אז די חלק ההרגל וועט ברענגען די מענטשן צו קענען די מושגים, די חלק פון די ידיעות דאס וועט אים ברענגען שפעטער נענטער צו די אייבערשטער. און. און דערוויילע טוט ער א זאך וואס איז נישט קיין באטעמטע זאך, ווייל סוף כל סוף וועט עס אים צוברענגען, און צוליב דעם האט מען אים געגעבן א היתר צו טון א זאך אפילו וואס איז שוואך. וואס יעצט די אמת איז אז די שולחן ערוך הרב לייגט צו אז המאור שבה יחזירה למוטב גייט ארויף אויף דעם. אז סוף כל סוף, וויבאלד ס'איז דאך נישט די ערגסטע שלא לשמה, איז סוף כל סוף איז נאך אלץ דא די מאור שבה יחזירה למוטב, נאך אלץ. אסאך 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 לערנען, לאמיר האפן אז ס'וועט אים צוברענגען אז די מאור שבה וועט אים ברענגען צו לשמה. אבער וואס בלייבט אונז איבער וואס איז נאכנישט בכלל פארענטפערט, איז ווי אזוי וועט די אינעווייניג ווערן איבערגעקערט. הרגל קען טאקע זיין. הרגל, ידיעות קען טאקע זיין. מיר ווייסן די מושג אז נישט יעדע סארט להתכבד, אלעס ווייסן מיר, אבער וואס איז געבליבן מיט די פינטל פון די שאלה? וואס איז מיט דעם אז סוף כל סוף ער דינט דאך זיין כבוד, ער דינט דאך זיין מעמד מיט די אלע אזעלכע סארטן זאכן, איז אויב אזוי גייט עס בכלל נישט צוברענגען? ווי אזוי גייט עס צוברענגען? ווער האט דיר געזאגט אז ס'גייט ווערן פון דעם א לשמה? ס'איז זייער זייער מצוי אז נישט, ס'איז ממש בדומה צו א מענטש, ס'איז נישט אינגאנצן ממש בדומה, אבער זייער זייער אסאך מענטשן גייען צו קורסים און מ'זאגט זיי צו פיתום ורעמסס מיט אלעס, זיי האבן קיינמאל נישט באקומען די ארבעט, אסאך אסאך מענטשן לערנען אזעלכע כוללים וואס מ'זאגט זיי שפעטער גייען זיי ווערן א רב און שפעטער גייען זיי באקומען א שטעלע און ס'איז גארנישט געשען פון דעם, ס'איז גארנישט געווארן פון דעם. נאך ערגער ווי די אלע זאכן איז, די מענטשן וואס זיי לערנען שלא לשמה, ווער האט געזאגט אז עס גייט ברענגען צו לשמה? ווי אזוי ווי אזוי ברענגט עס? א מענטש קען זען צו ער איז זיך מתקדם בכלל צו די צו די צד פון לשמה, און און אויך אין דעם לומדות פון דעם, פארוואס זאל עס צוברענגען? ס'איז א מורא'דיגע שטיקל מאור עיניים, מען דארף גוט גוט לערנען דעם שטיקעלע. די הייליגע מאור עיניים איז די ערשטע שטיקל מאור עיניים. ס'האט אין זיך אסאך חלקים די ערשטע שטיקל מאור עיניים, אין פרשת בראשית די ערשטע שטיקל, די הייליגע מאור עיניים ברענגט דער כל האומר שלא לשמה נוח לו שנהפכה שורייתו על פניו, און ער פרעגט די, ער פרעגט וואס איז די פשט, ווי קען מען לערנען שלא לשמה, ער זאגט עס מיט אזא סארט לשון, פון וואו קומט די חיות פון שלא לשמה? פון וואו נעמסטו דיין חיות? ס'איז א זאך, ס'איז א מין מציאות לערנען שלא לשמה. מי הוא הנותן חיות לבחינת שלא לשמה? ס'איז אזא סארט קשיא וואס האט א תשובה. ווער געבט די חיות? די חיות לכאורה קומט פון א צווייטע פלאץ. איז אויב אזוי ווער מחיה אזא סארט תורה? די קליפה, די סטרא אחרא, דו בויסט די סטרא אחרא, וויאזוי ארבעט דאס? זאגט די מאור עיניים דברים יסודיים וואס איז למעשה, ס'איז למעשה'דיגע זאכן. זאגט אזוי. אך הלא מה שלומד שלא לשמה הוא בשביל איזה מידה רעה, דו ווייסט וואס מיינט א מענטש לערנט שלא לשמה? סוף כל סוף איז צוליב א מידה רעה וואס דער מענטש האט, או בשביל התפארות בני אדם ולהתגדל, דאס איז די ערשטע בדרך כלל פארוואס א מענטש לערנט, או בשביל חשק ממון וכדומה, און דאס איז די סיבה א מענטש לערנט שלא לשמה, ער האט פארדינט דא אויף עולם הזה, איז אים מער כדאי אזוי. זאגט די מאור עיניים, געלט, אז דו ווילסט האבן געלט, אדער דו ווילסט האבן כבוד, פון וואו קומט דער רצון? און דא קומט מען צו צו די פינטל וואס איז אזוי וויכטיג, פון וואו קומט דער רצון ווייל דו ווילסט האבן כבוד, אדער דו ווילסט האבן ממון, פון וואו קומט דאס? ס'קומט פון א דבר טוב בעצם. ס'קומט בשורשו פון קדושה, דער רצון. בשורשו קומט עס פון די מידת התפארת, און זאגט זו מידה של התפארות וחשק שנפל בשבירה, ס'איז געפאלן און דו נוצט עס אויף אזא סארט אופן. אבער די עיקר פון די מידות קומט פון א מקור קדוש זאגט ער, ס'קומט פון התפארות הבורא וחשקו. וזה, דער מענטש וואס איז געפאלן ביי אים דער מידה איז יעצט אין אזא סארט צורה וואס איז בשבירה, נוטה להתפארות וחשק לעצמו, ער נעמט עס פאר זיך. איז דו פרעגסט די שאלה פון וואו קומט די חיות פון שלא לשמה? ס'קומט פון מידת התפארת און דער מידה פון חשק וואס איז געפאלן בשבירה. פון דארטן קומט עס. דער תשוקה וואס דו האסט זיך צו בויען, זיך צו פארפיינען אז מענטשן זאלן האלטן פון דיר, און ס'איז אלץ גוט און פיין אבער ס'קומט פון קדושה. ס'קומט פון א מידה וואס דער מידה יעצט יעצט פאר מ'גייט ווייטער, די פשוט'ע דוגמא צו מסביר זיין דער מאור עיניים, איז א מענטש וואס האט א אביסעלע א ווייטערע און א טיפערע קוק, און ער זעט א קינד וואס וואס רודערט ארום. ער זעט א קינד וואס איז פינף יאר אלט, ער זעט א קינד וואס איז אכט יאר אלט, וואס איז 11 יאר אלט, און ס'איז זייער נישט פשוט מיט אים אין חדר. ער רודערט און ער קען נישט איינזיצן, און ער קריגט זיך מיט אנדערע, און ער חוצפה'ט זיך צו די מלמד. דאס איז יעצט די וועג ווי אזוי ער פירט זיך. אבער דער מענטש קוקט אין די שורש הדבר, פארוואס זאל ער זיך חוצפה'ן, וואס האט ער פון דעם, מען ווארפט אים דאך ארויס. ער האט דאך פון דעם שפעטער אשר ער אליינס שפעטער וויינט פארוואס ער איז אנגעקומען צו די מצב, איז פארוואס פירט ער זיך אזוי? דאס איז די קשיא. יעדע מאל א מענטש פירט זיך מיט א התנהגות וואס איז מאדנע, די קשיא פארוואס? איז איז די גרינגסטע נארישסטע זאך צו זאגן איז, וואס הייסט? ער איז א חוצפן? ער איז א. וואס הייסט? ער חוצפה'ט זיך? פארוואס? האט נישט קיין פשט. די תירוץ איז, בשורשו איז דא עפעס א צורך וואס דער נפש האט, און ער האט נישט יעצט די כלים אויף דעם, ער איז יונג, ער האט נאך נישט, אסאך מאל זענען דא קינדער וואס זענען פירערס, יא, זענען בעצם מנהיגים, שטארקע מנהיגים, ער וויל אז די גאנצע כיתה זאל אים נאכגיין, ער מאכט, ער פירט און טוט, מיט אסאך מתקרב לקלון חברו, מיט אסאך פון דעם, בעצם איז ער אזא, אבער ער האט נישט די, ער האט נישט די כלים אויף דעם, ער איז א יונגעלע. ער טוט עס אויף א נארישע אופן, ער מאכט עס נישט ריכטיג, אבער וואס קענסטו מאכן, דו קענסט אים נישט קלאפן, דאס רופט זיך אן א מידה שנפל בשבירה, די עלטערע מענטשן, אונז, און יעדער מענטש אין זיין גיל, מידות גייען נישט ארויס פון שבירה ווייל מען איז עלטער געווארן, די בארד האט אנגעהויבן וואקסן, צו די בארד האט אנגעהויבן ווייס ווערן, מידות גייען נישט ארויס פון שבירה צוליב דעם. מידות גייען נאר ארויס פון שבירה ווען מען דערהערט עס און פרובירט צוביסלעך מיט אסאך תפילה, מיט מען הייבט אן לערנען וואס מען דארף דא טון. ער טרעפט א מידה ביי זיך, פארוואס וויל איך עס אזוי שטארק? די מאור עיניים זאגט עס בקשר צו תורה שלא לשמה. פארוואס דארף איך האבן כבוד? פארוואס פאדערט עס מיר? איך האב עפעס פון דעם? ס'גיט מיר עפעס צו? ס'גיט, וואס גיט עס צו? וואס הייסט? מענטשן וועלן מיר מכבד זיין און דעמאלטס וואס גיי איך האבן פון דעם? וואס? אמאל זאגט מען אזוי, א מענטש זאגט אזוי, ער וויל האבן א דירה, א גרויסע, וואס איז? ווייל איך וויל האבן מער ישוב הדעת, איך וויל האבן געלט, ס'איז מיר זייער וויכטיג געלט, ווייל ער האט א דמיון, ער האט א חלום וואס ער גייט טון ווען ער גייט האבן געלט, און איך דארף די געלט, די געלט האלט מיר צוריק, איך האב נישט די געלט האב איך עס נישט. אבער לאמיר זאגן דעם ענין פון כבוד. זייער אסאך מענטשן ווילן געלט אויך צוליב די כבוד, עס איז בדרך כלל אדער ס'איז מעורב אדער די גאנצע מעשה איז נאר כבוד, אבער ביי כבוד, א מענטש דארף פרעגן די שאלה פארוואס, ער דארף זיך קענען ענטפערן א תשובה, ער קען נישט ענטפערן וואס הייסט אזוי, ס'איז נישט קיין תשובה. אלע זענען אזוי, די סארטן תשובות איז ווען א מענטש האט נישט וואס צו ענטפערן, ס'איז די זעלבע תשובה וואס דער קינד גיבט ווען ער פרעגט פארוואס וויל ער אלע האבן, עס איז נישט קיין תשובה, עס איז שטותים. איך האב דיר געפרעגט פארוואס איז דיר אזוי וויכטיג? דער קינד וואס וויל וואס אלע האבן, איז זייער אסאך מאל דא ווייל ער וויל זיך שפירן הויך מיט בגאווה אזוי ווי די אנדערע קינדער מיט אלעס. פארוואס? די תירוץ איז ווייל עס איז דא א מידה ביי די מענטשן וואס קען ווערן אויסגענוצט פאר די רבונו של עולם. ס'קען ווערן אויסגענוצט כלפי די רבונו של עולם, און אויב ער וועט עס אזוי טון, וועט ער קענען שפעטער נוצן דער מידה אויף די בעסטע אופנים. זאגט ער ווייטער די מאור עיניים, וכשהוא מבין שזה נשתלשל מתפארת הבורא ומאהבתו, די נשמה האט א מורא'דיגע מורא'דיגע תשוקה, און די נשמה בעצם בשורשו וויל כלפי די רבונו של עולם אזוי, ער וויל מכבד זיין די רבונו של עולם, א מענטש האט א תשוקה צו מכבד זיין זיין נשמה, ווייל זיין נשמה איז א חלק אלוקי ממעל, זיין נשמה איז זייער זייער א מכובד'יגע זאך, די גרעסטע מכובד'יגע זאך וואס איז דא אויף די וועלט, אבער ער ווייסט נישט ווי אזוי מ'איז מכבד זיין נשמה, ער וויל מכבד זיין זיין גוף, ער וויל מכבד זיין זיין נאמען, ער וויל מ'זאל וויסן פון אים, די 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 נארישקייטן קומט ווייל ער ווייסט נישט ווי אזוי צו מעריך זיין און האלטן זיין נשמה מיט דעם מיט דעם כבוד וואס איז כבוד הראוי לו, די נאמען פון די פון די נשמה איז כבוד, למען יזמרך כבוד ולא ידום, דאס איז מיין מיין נשמה וועט זינגען פאר דיר, כבוד מיינט אז מען פארשטייט די ערך פון א זאך, כבוד מיינט אז ווען א ספר תורה נעמט מען ארויס פונעם ארון קודש און מען שטייט אויף, מען קען נישט בלייבן זיצן, כבוד מיינט אז מען גייט צו און מען גיבט א קוש פאר דעם פאר דעם פאר דעם ספר תורה, כבוד מיינט אז מען גייט נאך דעם ספר תורה, פארוואס טוסטו עס? ווייל דו פארשטייסט דעם ערך, ווי חזל זאגן אונז אז נעבעך מענטשן פאר די ספר תורה גיבן זיי אפ דעם כבוד, און פאר די תלמיד חכם וואס ער, מען רעדט וועגן א אמת'ע תלמיד חכם, איינער וואס איז זיך מבטל צו די תורה, פאר אים, פאר די לעבעדיגע גיבט מען נישט, מען פארשטייט נישט דעם ערך, די גאנצע ערך פון די ספר תורה איז אז ער איז מקשר דעם איד צו גאט, און דער איד וואס איז שוין זיך צופליקט פאר די רבונו של עולם, און ער און ער ער האט מקיים ער מקיים די תורה, וויפיל ערך דארף מען אונז, מפני שיבה תקום, מיט די אלע והדרת פני זקן, מיט די אלע עניינים פון כבוד תלמיד חכם איז אלעס כדי אז מיר זאלן צוביסלעך צוביסלעך דערהערן דעם ערך, אונזער נשמה, אונזער נשמה ווערט זאט, ווערט צופרידן, באקומט מזון ווען די נשמה איז אין א מצב אז ס'איז מכבד א תלמיד חכם, אז ס'איז מכבד א עלטערן, אז ס'איז מכבד עלטערע, ווען די נשמה איז מזלזל אין אנדערע, ווען די נשמה מאכט לצנות פון אנדערע, אדער לצנות פון זיך אליינס, אדער איז די נשמה קען עס נישט ליידן, ס'טרעפט זיך נישט אין פלאץ, יעדע נשמה איז א בנן של קדושים וואס ווייסט נישט ווי אזוי ער דארף האבן א. ס'איז פאדערט זיך, די נשמה דארף האבן כבוד, אבער עס דארף האבן כבוד, וואס מיינט דאס? די נשמה דארף אז די מח זאל דערהערן ווי חשוב דאס איז, און זאל זיך פירן אויף אזא סארט אופן. דער מענטש ווייסט נישט ווי אזוי מען קומט אן צו דעם, ווי אזוי וועט מיין נשמה דערהערן ווי חשוב דאס איז, ער כאפט נישט ווי מען מאכט דאס, האט נישט קיין מושג וועלכע אותיות דארפן טראכטן כדי איך זאל שפירן אויף אזא סארט אופן. איז דער מענטש אבער איז נאך אלץ הונגעריג פאר דעם כבוד. וואס הייסט ער איז הונגעריג אז מען זאל אים מכבד זיין ווייל ער ווייסט דאך תוך תוכו אז ער איז חשוב, זיין נשמה ווייסט אז ס'איז חשוב, נאר די צורה ווי אזוי דער רעיון זאל אריינגיין ביי אים אין קאפ און זאל אים בארואיגן, ער ווייסט נישט ווי אזוי מען מאכט דאס, ער כאפט נישט ווי אזוי מען מאכט דאס. יא, ביסט א איד, ער ווייסט נישט ווי אזוי צו פארטייטשן די זאכן, ווען, וואס טוט ער איז אז ער פרובירט אז ער זאל אריינקומען מיט א נייע זייגער, אפשר מענטשן וועלן באמערקן אז ער האט באקומען א נייע אפשר דאך, אפשר וועלן זיי וויסן אז ס'גאר, ס'הייסט היינט פון די טייערע, איך ווייס וואס דארטן, ער כאפט נישט, ער ווייסט נישט ווי דאס צו מאכן, ער האט זיך געקויפט א נייע שטריימל אהין אהער, ער האט געפרעגט הונדרעט חברים פארדעם, ווי ווי וויאזוי מאכט מען היינט, ער האפט אז מענטשן וועלן אים מכבד זיין, יעצט ס'ארבעט נישט ווייל כל הרודף אחר כבוד כבוד בורח, איינע פון די הבנות פון כבוד בורח איז אז מ'קען נישט זאט ווערן פון דעם. איז די כבוד לויפט אוועק פשט אז ער שפירט זיך נאך מער הונגעריג, ער האט זיך, ער האט זיך הונגעריג געמאכט, ער איז שוין געווען זיכער אז ער גייט באקומען דעם כבוד, און ער האט נישט באקומען דעם כבוד. ווען א מענטש גרייט זיך צו צו באקומען א תענוג, און שפעטער באקומט ער נישט די תענוג איז ער צוויי מאל הונגעריג. צוויי מאל, ווייל ער ער איז געווארן הונגעריג און ער האט מעורר געווען די תיאבון, און ער האט זיך אריינגעשטעלט דארטן, און האט עס נישט באקומען. ער איז געבליבן אזוי. פאר דעם ס'ארבעט נישט בעצם, איז וואס טוען די נארישע מענטשן? איז זאגט מען אזוי, זעט אויס אז איך האב איך האב נישט באקומען גענוג א שיינע שטריימל, זעט אויס ווייל ווייל איך האב נישט באקומען גענוג דעם שיינעם בגד מיט די מיט די נארישקייט מיט זאכן, איז אויב אזוי דארף איך דאך גיין נאך מער. ער פארשטייט נישט אז ס'גייט אים נישט קענען ברענגען. די תורה שלא לשמה. ווען דער מענטש זאל פארשטיין פארוואס די תורה שלא לשמה, פארוואס ער לערנט תורה לשמה, פרוביר זיך אפלערנען פארוואס דו דארפסט עס אזוי שטארק, פרוביר זיך אפלערנען וואס איז דיר וואס איז דיר נישט גוט אז דו דארפסט עס האבן, ס'איז א קשיא, מען הערט אמאל א מענטש האט געגאנגען און געטון א נארישע טראט, דער קלוגער מענטש טראכט, וויי ווי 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 פארווייטיגט ער געדארפט זיין אז ער האט שוין געדארפט אנקומען עד כדי כך. וואס דארף מען, מען פרעגט דא, מען איז מברר די זאך פונקט אזוי ווי מען דערציילט דאך די אלע אמת'ע צדיקים און די פריערדיגע רבנים, מען דערציילט אויף סאטמאר רב אינדערהיים און אין קראלע נאך, האט ער מברר געווען, ער האט זיך געחבר'ט מיט דער וואס האט געפירט מילך ביי מענטשן אין די שטיבער, איז געווארן זייער נאנט מיט אים, ער האט געוואלט מברר זיין ווער עס דארף האבן געלט און ווער עס האט נישט אויף שבת, ווער עס האט נישט פליישיגס, האט ער האט ער האט ער האט ער געקענט פארשטיין פון די שאלה, געקענט פארשטיין פון יענעמ'ס התנהגות וואס נאך פעלט אים, וואס איז די ארום ארום, די אמת'ע א אמת'ע רב איז פשט איז ער פארשטייט פון די שאלות וואס די אנדערע זאכן וואס מען פרעגט נישט האט ער שוין פארשטאנען, ער האט דעם פיפטע שולחן ערוך און ער גייט און ער העלפט ארויס דארטן, א מענטש דארף אויף זיך פרעגן די שאלה, זאגט די מאור עיניים, פארוואס פאדערט עס מיר? לאז נישט אפ פאר דו האסט א תשובה, ווייל מען קען נישט פאררעכטן א פראבלעם אויב דו קענסט נישט, אויב דו ביסט נישט עומד אויף דעם שורש פון די פראבלעם. זאגט די די ער ברענגט ארויס זייער זייער שטארק אז א מענטש וואס וועט אזוי דערהערן אז די סיבה פארוואס ער דארף האבן דעם התפארות איז וויבאלד אז ער שפירט אז ווען מ'איז אים נישט מכבד ער האט נישט, כ'ווייס נישט, איך דארף מען זאל מכבד זיין, רוב מענטשן וועלן ענטפערן, נישט נאר רוב, נאר 99 פראצענט וועלן ענטפערן, איך ווייס נישט, איך דארף עס האבן, מען זאל מיר מכבד זיין, איך דארף, איך וויל זיין א מענטש, איך וויל זיין אנגענומען, ער וועט נישט קענען עומד זיין אויף דעם, אבער די אמת'ע סיבה איז, זאגט די מאור עיניים פארוואס, ווייל די נשמה האט א מידת התפארת, א נשמה קען נישט זיין נידריג, מען זעט דאך אז די וואס זיי פאלן נעבעך גאר נידריג, אזעלכע נשמות, זיי גייען מדחי אל דחי, ער קען נישט שטיין אויף איין דרגה, ס'איז נישט דא אזא זאך, נישט דא, אזעלכע וואס זיי פאלן, געטון די עבירה, געטון די עוולה, געטון די נארישקייט, קיינמאל זענען זיי נישט אויף די זעלבע מצב, קיינמאל ווערט נישט צופרידן, ווייל ווייל ער האט דאך אנגעקומען צו די נישט ריכטיגע זאך. ווען א מענטש דארף האבן וואסער צו טרינקען און ער וועט עסן אנדערע זאכן, וועט ער נישט ווערן זאט, ביז ביז ער וועט נישט טרינקען וואסער. די נשמה דארף האבן התפארות, די נשמה דארף עס האבן, אבער עס דארף עס האבן פון א צווייטע פון א צווייטע פלאץ. ווי אזוי באקומט מען עס פון א צווייטע פלאץ? איז דאס איז די שורש הדברים וואס די פריערדיגע וואך האט מען אביסעלע גערעדט וועגן דעם, אביסל, אז ווען די נשמה שפירט די נאנטקייט וואס ס'האט צו די רבונו של עולם,. שפירט זיך די נשמה מורא'דיג מורא'דיג דערהויבן און מורא'דיג מכובד, מכובד מיינט אז מען שפירט זיך אז די גאנצע וועלט איז, מען שפירט אז דער אייבערשטער דרייט וועלטן פאר מיר, דער בורא כל עולמים, דער מענטש ווערט נשתומם, ער ווערט ער ווערט נתפעל פון דעם, און ס'דעקט אים אויף אלעס, ער דארף נישט קיינער זאל וויסן, ער דארף נישט קיינעם נישט דערציילן, ער שפירט זיך מורא'דיג מכובד ווען ער האט געזען אז דער אייבערשטער האט זיך געפירט מיט אים, אייבערשטער האט געדרייט א וועלט אויף אים. מיר דארפן נישט מער ווי דעם, תורה קען ברענגען דעם קירבה צו די רבונו של עולם, כ'וועל דערציילן א מעשה וואס א איד האט מיר יעצט דערציילט, ס'איז אזא מין זיסע מעשה, ס'ברענגט ארויס די זאך אזוי שטארק, די אינגערמאן דערציילט, די. ער איז געפארן צו א רבי'שע חתונה, אנקומענדיג דארטן האט ער זיך געטראפן אן די בגדי שבת, יעצט געווען א ווייטע פלאץ, און ביז מען קומט אן דארטן איז א, ס'נעמט א שעה פון פון וואו ער וואוינט ביז דארטן נעמט עס נעמט עס מינימום א שעה, אין צייטן פון וואס ס'איז דארט מער אנגעלייגט די די גאסן נעמט עס א שעה מיט א האלב. אנדערטהאלבן שעה נעמט עס. בקיצור ער פרובירט חשבונ'ען ווער קען אים יעצט ברענגען זיין בגדי שבת. ווער קען עס אים ברענגען? ער פרובירט דער, ער פרובירט יענער, ער פרובירט קלינגען אין שטוב, קיינער ענטפערט נישט, קיינער דאס. אנהייב האט די זאך אביסעלע געקאסט און געווען שווער. ווייסט דאך אהין אהער, קיינער דא אין שטוב. שוין, נאכדעם זיך מיישב געווען א מינוט, א מינוט, ס'איז דאך דא א גאט אויף די וועלט, וואס דארף מען טון, וואס דארף מען טון אזא מין מצב? זיך מיישב געווען, מען דארף רעדן צו די רבונו של עולם, ער האט אפגעלאזט די אלע קאכעריי מיט די אלע זאכן, און ער האט מחליט געווען אז ער גייט רעדן צו די רבונו של עולם, רבונו של עולם, איך בין געבליבן דא שטעקן אן די בגדי שבת, העלף מיר. אפשר איינער קומט אהין אהער, אבער ביי זיך אין קאפ האט ער געוואוסט איין זאך, ער האט געוואוסט אז דער אייבערשטער מאכט דאך נישט קיין ניסים פאר א פשוט'ע מענטש, ס'איז דאך דא א כלל עפעס אין סדר פון טבע, די גיכסטע וואס ער קען אנקומען, די גיכסטע, די גיכסטע, די גיכסטע, ער האט פארשטאנען זיין מצב אז ער דארף נישט שטיין ווי א נאר אינדרויסן צו כ'ווייס וואס דארטן, ער האט זיך געווען זען זייער אומבאקוועם, די גיכסטע איז בערך א שעה מיט א האלב, ביז איינער, לאמיר זאגן איינער גייט שוין קומען, דארף מען גיין אין שטוב און מען דארף עס נעמען און מען דארף עס ברענגען, און ער ווייסט דאך די מציאות ווי לאנג ס'נעמט, ס'קען נישט נעמען ווייניגער, איז ער האט געוואוסט אז אנדערטהאלבן שעה גייט ער יעצט שטיין אינדרויסן צו כ'ווייס וואו. ער האט גערעדט מיט רבונו של עולם, בסדר, מקבל די מצב און מתפלל די אייבערשטער זאל אים העלפן. ס'גייט אדורך צו דריי מינוט צו פיר מינוט, ער באקומט א טעלעפאן, ער האט דאך ער האט דאך פרובירט מברר זיין ביי אסאך, ווער קומט ווער וואס, קיינער קיינער האט זיך נישט אנגערופן, קיינער ווייסט נישט קיינער, באקומט א טעלעפאן, איינער האט געהערט פון אים אז ער דארף יא, איך בין דארטן אין דער שטאט וואו דו דארפסט, וואס דארפסטו? האט ער געזאגט, איך בעט דיך א טובה, גיי אריין ביי מיר אין שטוב, און ברענג מיר, איך דארף מיין בגדי שבת. בסדר, ער איז אריין ביי אים אין שטוב, און וואס איז די זיסקייט פון די מעשה? דער אינגערמאן האט געפלאנט צו פארן צוזאמען מיט אלעמען, אבער דער אייבערשטער האט געמאכט אז ס'איז אים איינגעפאלן אז עס איז שוין שפעט און אהין אהער, דער אינגערמאן איז געפארן צו די צו דעם פלאץ צו די חתונה מיט א טוסטוס, ער איז געפארן מיט א מאטארסייקל, ער איז געפארן אזוי איז ער געפארן צו די חתונה. ער איז אנגעקומען דארטן אין פערציג מינוט איז ער געווען דארט, ווייל ס'איז נישט דא קיין פקקים ס'איז גארנישט דא, פערציג מינוט ארום האט ער געהאט די בגדי שבת, עס איז אזא מין חידוש, אזא מין חידוש וואס נאר דער רבונו של עולם ווייסט פון די מציאות, די מח קען נישט תופס זיין אז ס'איז דא אזא מין מהלך בכלל, די מח קען עס נישט תופס זיין אז ס'איז שייך אזא זאך זאל פאסירן, אבער דער רבונו של עולם האט אויסגעשטעלט די וועלט אז ס'זאל קענען זיין עצות, פתרונות, מהלכים וואס די מח, ס'איז פלאי פלאים אזעלכע זאכן, ער איז אזוי נשתומם, ער איז אזוי, ער דארף שוין גארנישט, אזא אינגערמאן וואס דער אייבערשטער האט אים אזוי געענטפערט זיינע תפילות אויף אזא מין אופן וואס ער איז אין שאק פון אזא מין מציאות, אז אזא סארט זאך, ווי זאגט מען, כ'האב אפילו נישט געבעטן און געקענט טראכטן וועגן אזא מין אז ס'איז שייך אזא זאך. לאז, לאז, דו ווילסט, דו ווילסט אליינס טון, צו וואס בעטן די רבונו של עולם? איך דערצייל די מעשה אויך לגבי די נקודה, ווען א מענטש שפירט דערהויבן אז דער רבונו של עולם הערט זיינע תפילות, דער רבונו של עולם העלפט מיר, ער באגלייט מיר, ער האלט מיין האנט, אזא מענטש ווערט אזוי דערהויבן, ער דארף נישט קיינער זאל וויסן פון דעם, ער דארף נישט, ער האט באקומען וואס ער האט געזוכט. די נשמה שפירט וואס ס'דארף שפירן, ווען איינער זאל הארעווען אין תורה, און דער אייבערשטער זאל אים מגלה דעת זיין עפעס א סוד אין תורה,. ער דארף עס נישט דערציילן דעם סוד, ער שפירט נישט אלס וויכטיג יעצט אז ער זאל יעצט דערציילן אלע סודות התורה וואס ער ווייסט. מען זעט אסאך מאל זאכן וואס שטייט דאך אפילו אין הלכה אז מען זאל נישט מפרסם זיין בחוצות, עניינים פון תורה, קבלה'דיגע זאכן, טיפע מושגים, הייליגע זאכן, ס'איז זאכן וואס איז וואס מען לערנט בצנעה אלע יארן, איז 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 געווען זאכן וואס ס'איז פאר דער, ס'דארף זיין מילי כסף ש"ס ופוסקים, ס'איז דא כללים אין אזעלכע סארטן זאכן, מ'דארף עס לערנען אויף א הייליגע סארט אופן, ס'הייסט סודות התורה, יעצט ס'איז אויף אסאך דרגות, זייער אסאך דרגות, לפעמים קען מען זען מענטשן וואס ער איז קלוגער ווי אלעמען, ער גייט דערציילן יעצט בראש חוצות, גייט ער מסביר זיין אלע מושגים פון קבלה און קאכן זיך אין דעם, און אהין און לערנען מיט קינדער, און ער האט געטראפן עפעס א מאמר פון א צדיק פון א דאס, אז מען דארף אויסלערנען פאר אלעמען. וואס קוועטשט דיר? וואס קוועטשט דיר צו גיין מיט די מהלך? אזא סארט מענטש, ער קען נישט, ער קען עומד זיין אויף די גמטריאות אפשר, ער קען עומד זיין אויף די זייטיגע משלים, ער קען אפשר מאכן אביסל כבוד פאר די די מענטשן אלעמאל לאזן אפ די תלמידים, ווייל מען שפירט גלייך אז דער מענטש מיינט זיך נישט, ער מיינט נישט יענעם, ער מיינט נישט די תורה. ווען א מענטש קומט צו אין תורה אז ער האט געוויינט אז דער רבונו של עולם זאל אים מגלה זיין פשט אין א גמרא, אין א גמרא, ער האט נישט פארשטאנען, ער האט געהאפט אז איין טאג זאל ער קענען ענדיגן א מסכתא, און ער האט געדאווענט ער זאל מצליח זיין, און דער רבונו של עולם האט אים האט אים געהאלפן, ער ווייסט נישט ווי אזוי, אבער ער האט פארשטאנען, דער רבונו של עולם האט אים געהאלפן אז ער האט זיך געקענט מתרכז זיין צען מינוט, ער האט געבעטן פון דער רבונו של עולם צען מינוט, צען מינוט זאל ער קענען לערנען און עס זאל אים נישט לויפן די מח, און ס'איז נישט געגאנגען, ער האט נאכאמאל געוויינט און נאכאמאל געדאווענט, און נאכדעם האט אים דער רבונו של עולם זיך מגלה צו אים געווען דורך די תורה. ער דארף נישט איינער אין די וועלט זאל וויסן פון דעם, ער איז ארום דערהויבן, ער שפירט דעם כבוד, ער שפירט דעם אז ער איז נישט סתם עפעס עפעס א שטיינדעלע וואס דרייט זיך דא. יעצט ווען א מענטש האט נישט די זאכן, איז ער הונגעריג, ער איז מורא'דיג מורא'דיג הונגעריג, ער וויל, ער מיינט, ער מיינט כבוד שמים, און ער מיינט אהין און ער מיינט אהער, ער קען זיך נישט בארואיגן, נאך איינער זאל וויסן פון אים, נאך א צווייטער זאל וויסן פון אים, ער האט א מורא'דיגע מורא'דיגע צורך אויף דעם, פארוואס? ווייל ער איז הונגעריג, ער איז נישט זאט. ווען א מענטש טרעפט די רבונו של עולם אין די תורה, האט ער געטראפן התפארות, ער האט געטראפן חשק, ער האט געטראפן אלעס, ער האט פארשטאנען, ער דארף נישט, ער דארף נישט די געלט, ער דארף עס נישט האבן, איך האב געדארפט עפעס, איך האב נישט געוואוסט וואס איך דארף, איך האב נישט באמערקט וואס איך דארף, די מאור עיניים זאגט, אזא מתוך שלא לשמה, ברענגט לשמה, דו ביסט מעלה דעם שלא לשמה, דו ווייסט אויף וואס גדול עבירה לשמה, ס'האט דא א יסוד, די יסוד הדברים איז, ווייל נאכדעם גייסטו תשובה טון מאהבה, נאכדעם גייסטו, איז א מענטש, וואס מיינט זאגט די מאור עיניים, אז א מענטש זאל לערנען מתוך שלא לשמה, ער זעצט זיך לערנען, און ער הייבט אן באמערקן וואס ער זוכט, ער הייבט אן כאפן אז אפילו אויב לאמיר זאגן א חלק פון זיין לערנען איז יא ווייל ער וויל זיין א ערליכע איד, אבער ער הייבט אן באמערקן די חלקים וואס זענען פניות, באמערק עס, קוק אויף דעם, זיי זיך נישט מתעלם, ענטפער מיר נישט דא יעצט קיין תורות אז דער צדיק האט געזאגט אז הלוואי אז מלאכים זענען מקנא אין דיין תורה די היינטיגע דור, פארענטפער זיך נישט מיט די אלע זאכן, באמערק אז דו האסט א צורך אויף מער ווי נאר רבונו של עולם, באמערק עס! יעצט ווער נישט צוליב דעם צעבראכן און צעשאסן, ניין, אדרבה, נעם עס, לערן עס אפ, פארשטיי פארוואס דו האסט אזא צורך, און נאכדעם קער, און נאכדעם קער עס איבער. און נאכדעם, נאכדעם, דאס רופט זיך אן מעלה זיין די מידות בשורשם, זאגט די מאור עיניים. דאס רופט זיך אן מעלה זיין מידות בשורשם. ער האט פארשטאנען דער זאך, און אויב אזוי זאגט ער, בין איך דאך טאקע א חשוב'ער, אויב איך בין טאקע א חשוב'ער, פארוואס זאל איך עס פארפאטשקען אויף נארישקייטן? איך דארף האבן אזעלכע סארטן זאכן? איך דארף נישט, איך דארף נישט האבן אזעלכע סארטן זאכן. דער מענטש וואס וואס איז מכיר זיין ערך וויל שוין נישט האבן כבוד המדומה. ער וויל עס נישט, ער שעמט זיך מיט דעם. דאס מיינט אז אז איך בין אויף יענע דרגה, איך וויל נישט זיין אויף יענע דרגה. צוביסלעך צוביסלעך העלפט עס א מענטשן, אזא מתוך שלא לשמה, ס'ברענגט ס'ברענגט צו לשמה, ווייל ס'ברענגט דיר צו צום פינטל. מען דארף עס נאך מער מרחיב זיין אין די מציאות'דיגע משלים פון דעם, ווי אזוי א מענטש זאל דורכגיין זיינע מהלכי המחשבה, אבער על כל פנים א תירוץ אויף די קשיא ווערט, אז א מענטש וואס האט געלערנט לשם התפארות, און ער כאפט דאס, און ער פארשטייט אז ער איז נישט קיין טרוקענע זאך וואס קען לערנען פלאך, מען קען נישט. דאס איז באמת די גרויסע קשיא פון די גמרא. ווען ס'וואלט געווען א מציאות פון לערנען פלאך, וואלט גוט געווען אבער מען קען נישט. ווייסט פארוואס דו קענסט נישט לערנען פלאך? ווייל דו ביסט א נשמה, און דו האסט מידות. מען קען נישט. כעס גייסטו האבן, אבער לייג עס אריין אין ריתחא דאורייתא. אהבה גייסטו האבן, אבער לייג עס אריין אין אהבת הקדוש ברוך הוא. די אלע זאכן גייט א מענטש האבן. זאגט א מענטש, וואס זאל איך טון, איך גיי דאך נישט קענען לערנען אן די אלע זאכן. ווען א מענטש מיט זיין חברותא, ער שפירט זיך יונגע. איז זייער אסאך בחורים אין ישיבה, עס איז אזא שטארקע תחרות, ער איז גערעכט, איך בין גערעכט, אמאל האב איך געזאגט דעם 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 מימרא, דער חברותא האט געזאגט פאר זיין פאר זיין פאר זיין חברותא האט ער געזאגט, איינער האט געזאגט פאר דער חבר אז ער גייט זיך טיילן פון אים, נאך פינף יאר לערנען, זאגט ער פארוואס גייט ער זיך טיילן פון אים, זאגט ער מען לערנט שוין פינף יאר די זעלבע זאך, זאגט ער, איז אויב אזוי לאמיך לערנען עפעס אנדערש. זאגט ער וואס הייסט פינף יאר די זעלבע זאך? מיר האבן געלערנט בבא קמא, שפעטער האבן מיר געלערנט נדרים, שפעטער האבן מיר געלערנט בבא בתרא, זאגט ער נע, פינף יאר לערנט מען, איך בין גערעכט, צו דו ביסט גערעכט, זאגט ער איך האב שוין גענוג געהאט, יעצט לאמיר לערנען לערנען עפעס א אנדערע זאך, דער מענטש זאל פארשטיין, איך האב א מידת הנצח, א מענטש האט א געוואלדיגע טיפע טיפע תכונה אז ער וויל זיין גערעכט, ער וויל זיין, יא דאס האב איך געמיינט, ער דארף א צורך אז ער זאל זיין גערעכט, ער דארף אזא מין צורך, דו מוזט אפלערנען די זאכן, נעם עס ארויס פון אונטן, באהאלט עס נישט, דערצייל מיר נישט אז ס'איז נישט דא די זאכן, אויב ס'איז נישט דא די זאכן ביסטו נישט קיין מענטש, א מענטש האט די זאכן, לאמיר מכיר זיין, דו האסט מידות, מידת הנצח איז א מידה, הוד, דאס זענען מידות וואס דער מענטש האט, ער קריכט אריין מיט די אלע זאכן, ער לערנט מיט דעם, אוודאי לערנט ער מיט דעם, ווייל ער איז א מענטש, ער איז נישט קיין טרוקענע זאך, דער וואס רעדט זיך איין אויף איין סעקונדע לערנט נישט די זאכן האלט אזוי ווייט, ווייל ער איז מכחיש די מציאות ווער ער איז וואס ער איז, אדרבה זאגט די מאור עיניים, נעם ארויס די אלע זאכן ס'וועט דיר צוברענגען אסאך נענטער צום אמת, זאג נישט אז דו האסט איך האב נישט ביי מיר נצח, איך ווייס נישט איך בין נישט געבוירן געווארן מיט דעם בכלל, איך דארף נישט זיין גערעכט, איך האב קיינמאל נישט אינטערעסירט בכלל אזעלכע סארטן זאכן, איך דארף נישט התפארות, עפעס איז מאדנע דא מיט דעם מענטשן, עפעס איז מאדנע. יא, די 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 גלחים וואס זיי וואס זיי ווילן ביי די ביי די קריסטן להבדיל אלף אלפי הבדלות, וואס זיי וואס זיי ווילן איינרעדן מענטשן מיט דאס אז זיי זענען פרוש ומתנזר, ס'איז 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 כלים מששו דארטן הונדערט טויזנט מאל ערגער, וואס איז אויב עפעס טוט זיך מיט דעם מענטשן, פרעה האט דערציילט אז ער דארף נישט מענטשליכע מענטשליכע צרכים האט ער דאך געהאט א א נילוס מיט א גאנצע מעשה, וואס פארקויפסטו מיר לאקשן דא, וועמען ווילסטו איינרעדן דו האסט נישט די אלע זאכן, קום לאמיר רעדן תכלית. רעדסט זיך נישט צו די זאך, דו רעדסט זיך נישט צו די זאך. אה, אז דו ביסט מסכים אז ס'איז דא די אלע זאכן, און דו טרעפסט די אלע זאכן, אה, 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 מתוך שלא לשמה בא לשמה, יעצט וועל איך דיר דערציילן, רבותי, ס'קומט גוטע נייעס, ס'קומט גוטע נייעס, מ'קען נעמען די זאכן, און מ'דארף נעמען די זאכן, און מ'קען און מ'דארף עס מהפך זיין, און דאס וויל דער רבונו של עולם. דער רבונו של עולם וויל אז די תורה, אינטערעסאנט, עס איז עפעס א נייע פשט אז די זוהר הקדוש זאגט אז עס דערציילט א מענטשן זיינע עבירות, אין פרשת ויקרא זאגט די זוהר הקדוש תורה מודעת ליה לחוביה, ס'דערציילט אים זיינע, ווי דערציילט די תורה מיינע עבירות? ווי דערציילט עס מיר? א מענטש לערנט מסכת יבמות האט עס אים דערציילט זיינע עבירות? זייער פשוט, פרוביר לערנען מיט א חברותא, און דו האסט געארבעט און ער האט דיר געוויזן וואו דו ווייסט נישט וואס דו רעדסט און ער האט דיר געזאגט אז דו קומסט שפעט, און ער האט דיר געזאגט אז ער איז בעסער און נאכדעם ס'קומט ארויס אלע כעס מיט אלע זאכן אז דו ביסט בעצם שטערקער פון אים, אה! די תורה דערציילט דיר דיינע עבירות, דורך די זאכן דו זעסט וואס דו דארפסט, דו זעסט, ס'איז זייער זייער געזונט, יעצט די תורה וועט עס מהפך זיין, יעצט די תורה וועט עס וועט עס ברענגען אויב מיט מיט א געוואלדיגע רצון און תשוקה, מתוך שלא לשמה בא לשמה, יא, איז מען דארף אסאך עוסק זיין ווי אזוי מען זאל עס טון אויף למעשה, ס'איז מורא'דיגע יסודישע מאור עיניים וואס מיר קענען זיך שטארק טרעפן אין דעם מאור עיניים, ר' חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא, זכות את ישראל, לפיכך הרבה להם. תורה ומצוות שנאמר, אדוני החכמה.